Okay, welcome everybody, מ'האלט צו מאשין ט ז, סעיף ה. Okay, so מ'האלט אינמיטן די הלכות צידה. די זאך איז אזוי, נעכטן האט מען געהאט געלערנט, וואס האט מען נעכטן געלערנט? נעכטן האט מען געהאט געלערנט וועגן א אזוי אז א מענטש האט א box וואס איז דא פליגן inside און ער וויל עס פארמאכן, האט מען געהאט א מחלוקת צו ער מעג פארמאכן די box ווייל אפשר ווייל אז ס'איז דא פליגן דארט וועט עס ווערן ניצוד. ס'איז געווען די ערשטע שיטה וואס האלט אז נישט, די צווייטע שיטה האלט מען מעג יא, פארוואס? וואס איז די צווייטע סברא פון די צווייטע שיטה? ווייל ווען דו מאכסט עס אויף גייט זיין זייער שווער צו כאפן א פליג, כאפן א פליג אין א box איז זייער שווער, הייסט עס נישט אזוי ווי געכאפט. So ס'דא זענען מסביר, בעצם even though you're not gonna say maybe that's די מחלוקת דא, אבער ס'דא א נקודה וואס מ'זעט אפאר מאל, ס'גייט אריין אביסל אין די סברות. ס'דא א מחלוקת ביי צידה, וואס איז צידה? צידה איז פשט ווען דו כאפסט די זאך, ס'הייסט ס'ליגט ביי דיך, דאס, און דאס זעט מען חד שכיח, ס'הייסט מיט איין try, מיט איין לויף כאפסטו עס, אביסל האט צוטון מיט דעם, ס'ליגט ביי דיך אין די הענט, דאס איז איין זאך. אדער די ווארט איז ווען דו ביסט מצמצם א חיה, ער קען פליען let's say אין די גאנצע וועלט, און יעצט קען ער שוין נישט פליען די גאנצע וועלט, איז דאס אליינס ביסטו שוין עובר, דאס קען זיין זייער מחלוקת. אין אנדערע ווערטער צי די חיה דארף פילן געכאפט, אדער ניין, ס'דארף זיין ליגן ביי דיר, גייט מיך שוין וואס די חיה פילט let's say. שוין, דאס קען זיין א מחלוקת צווישן די צוויי. שוין, איז דאס איז, יעצט למעשה האט מען געהאט געזען, איז ארויסגעקומען א גרויסע חידוש נעכטן, אז אויב ס'איז דא צוויי דרבנן'ס ביי מילת ביי פסיק רישא ביי דרבנן, אויב ס'איז א איין דין איז געשטאנען אז ספק פסיק רישא מילתא דרבנן איז מותר, נאכאמאל נאך א דין איז געשטאנען אז אויב א מענטש האט צוויי דרבנן'ס ביי איינער מכוון איז מותר, וואס הייסט צוויי דרבנן'ס? אז דאס בעצם גרויסע כללים אויף גאנץ הלכות שבת. וואס הייסט צוויי דרבנן'ס? אז אין במינו ניצוד אז מ'כאפט נישט דעם מין זאך דאס הייסט א דרבנן, און אז ס' אז דו קענסט אים נישט גלייך כאפן מיט חד שכי' מיט איין לויף דאס איז אויך א דרבנן. so ווען דו גייסט דאס איז בעצם א כלל אויף אסאך זאכן אבער ס'איז נוגע נוגע ס'געשעט אסאך מאל מענטשן אין די אין די פענסטער צווישן דיין פענסטער let's say מיט די screen פליט אריין א פליג יא און נאכדעם פארמאכט עס ביסט משוגע בלייב דארט כ'ווייס נישט וואס בלייב דארט ביז עד שיבוא אליהו ער וויל עס פארמאכן מעג ער? און די תירוץ איז אז אויב ער וויל איין זאך קום נישט אריין פלי נישט ביי מיך איך זוך דיך נישט צו trap ן דאך זוך דיך נישט צו כאפן איז דאס לכאורה אינו מכוון, און ס'איז צוויי דרבנן'ס ווייל פליג איז אינו מינו ניצוד, מען זוכט נישט צו כאפן א פליג, most people, און אפילו פרובירסט עס צו כאפן איז נישט אזוי גרינג צו כאפן א פליג אייביג, so ממילא איז עס ממילא זיין מותר, אזוי מיין לכאורה. זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ה', צבי שנכנס לתוך הבית, א צבי וואס גייט אריין אין די הויז, ונעל אחד בפניו, איינער פארמאכט די טיר פאר די צבי, חייב איז ער חייב. יא, ס'איז אריין, פארמאכסט יעצט א טיר, חייב ביסטו חייב. נעלו שניים, אויב צוויי האבן עס פארמאכט, פטורין. וואס הייסט צוויי האבן עס פארמאכט? אז let's say ביידע, יעדע איינס פאר זיך, יעדע איינער קען פארמאכן די טיר, נישט קיין כ'ווייס וואס שווערע טיר, און צוויי מענטשן האבן עס געטון צוזאם, דאס הייסט שניים שעשו איז פטורין, אס ס'הייסט ס'איז אסור, אבער מן התורה איז עס נישט, איז א דרש פון פסוק, אין אחד יכול לנעול ונעלו שניים, איינער קען נישט, און מ'האט עס געטון צוזאמען. אין אזא פאל איז נארמאל אז צוויי מענטשן טוען עס צוזאמען, ווייל קיינער קען נישט אליין, חייבים איז מען חייב, ואם הפתח כבר מגופף, אויב ס'איז שוין פארמאכט, איז מותר לנעלו במנעול מעג איך עס פארמאכן מיט א שליסל. מיט א שלאס. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן יט שנכנס לבית מאליו, פון זיך אליין, וכל שכן הכניסו לבית, ער האט עס אריין געברענגט אין די הויז ונעל בפניו דחייב, אז ער האט עס אריין געברענגט דארט און ער האט פארמאכט די טיר איז ער חייב, ונעל וכו', היינו שסתם הדלת ער האט פארמאכט די טיר. וואס הייסט אריינגעברענגט? ער האט עס אנגעכאפט און אריינגעברענגט? ווי? כל שכן הכניסו לבית. אם הכניסו לבית, האט עס אריינגעברענגט אין הויז. Right, so איך ווייס נישט ווי ער מעג עס אריינברענגען. יא, so לכאורה ביסטו גערעכט, אבער ס'קען אמאל let's say he traps it let's say it should have to go in. אה יא, ביסט גערעכט. ס'איז אויך דא אנדערע פראבלעמען אסאך מאל פון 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 מוקצה, אנדערע יא, אבער ס'איז גערעכט. ער זאגט כל שכן דו טוסט ביידע זאכן, סיי ברענגסט אים אריין סיי דו פארמאכסט די טיר, ביסטו געכאפט. דו זאגסט אז אויב דו האלטסט אים אין די הענט און ער קען נישט אנטלויפן איז ער שוין געכאפט אין די הענט. יא, לכאורה ביסטו גערעכט. אבער let's say ס'וועט זיין א פאל ווי ס'איז נישט ממש אזוי, ער קען נאך אנטלויפן, let's say דו push סט אים ממש אריין, אבער ער קען אוועקגיין, נישט דו האלטסט אים אזוי ממש אן. okay, ונעל, איז געשטאנען דא ונעל ער פארמאכט די טיר. היינו שסתם שסתם הדלת אפילו בלא מנעול אפילו אן קיין שלאס, כיוון שאין הצבי יכול לברוח ווייל די צבי קען נישט אנטלויפן, עט עס זיין אסור. ס'דא א שאלה וואס וואס וועט זיין א מענטש וועט מאכן די טיר, דאס הייסט ער טוט איין מעשה אבער ס'ווערט געכאפט כמה זאכן אין זיין אין זיין הויז let's say, איז דא א שאלה אויך אזא אזא שאלה צו ס'האט צו טון מיט זיין מעשה און טוסט איין מעשה אדער ניין, ס'האט ביסט זיין מחייב let's say צוויי אדער דריי מאל ווייל דו כאפסט מער ווי איינס צוויי זאכן. פטורין איז געשטאנען דא אז אויב צוויי מענטשן טון עס צוזאמען איז פטור פארוואס דכתיב ואם נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ בעשותה וגומר ודרשינן בעשותה העושה את כולה ולא עושה את מקצתה ואם כן כיוון שכל אחד בפני עצמו יכול לנעול יעדער אליינס קען עס פאר זיך פארמאכן הרי כל אחד אינו עושה אלא מקצתה מאכט יעדער איינער נאר א חלק פון די צידה. אין אחד יכול, וואס איז געשטאנען דא אין אחד יכול לנעול ולנעול שניים, איינער קען נישט אליין, און ונעלו שניים און צוויי און זיי האבן עס געטון צוזאמען, איז געשטאנען חייב, פארוואס? ווייל אורחא הוא לנעול בשניים, אזא פאל ווי מען קען נישט אליין טוט צוויי מענטשן אמאל, והרי כל אחד אחד, והרי לכל אחד מלאכה, דבלאו הוא לא מסייע ווערט נישט געטון, ואם אחד יכול לעשות בעצמו, וואס אויב איינער קען יא און איינער קען נישט? והשני אינו יכול, ועשאוהו שניים ביידע טוהן עס צוזאמען, זה שיכול חייב, דער וואס קען עס טוהן אליין איז חייב, דמסייעין בו ממש, אויב איינער איז מסייע איינער וואס קען נישט, הייסט אין בו ממש איז מען חייב, והוה כאילו עשאוהו הכל לבד, וזה שאינו יכול, דער וואס קען נישט פטור אבל אסור, ווייל די פאקט איז ער טוט עס, און ער קען נאך נישט אליין האט ער נאך איינער דאס איז אזוי ווי שניים שעשאוהו לגבי אים. מגיפף איז געשטאנען דא אז אויב ס'פארמאכט קען ער פארשפארן די טיר, פירוש, שסתם באופן שאין הצבי יכול לברוח, על כן, מותר לנעול דהמנעול רק שמירה היא ולא צידה, להגיף, להגיף את הדלת, אפילו אם נטעל הצבי אחר כך, אין צריך לפתוח הדלת כדי שיצא, כיוון בהיתר סתם הדלת. ער זאגט אזוי, א צבי וואס איז אין די הויז, ס'איז שוין צוגעבינדן, אין די הויז, קען שוין נישט אנטלויפן, גייט ער און פארמאכט די טיר, נאכדעם מאכט ער אויף די קניפ, יעצט קומט אויס אז די טיר וואס ער האט פארמאכט איז יעצט וואס watch ט די צבי, בין איך נישט עובר, ווייל ווען איך בשעת איך האב עס פארמאכט איז נישט געווען קיין איסור. בעצם ביאור הלכה חייב, דא אויף די לינקע זייט, כ'ווייס פינף זעקס שורות פון אויבן דא, זאגט ער אזא מין זאך אביסל אין די מחבר, ער זאגט דארט שטייט פארמאכט די טיר ביסט מחייב, זאגט ער דווקא ווען איך האב געוואוסט בשעת איך פארמאך די טיר אז דא א צבי דארט, אבער וואס איז אויב בשעת איך האב עס פארמאכט האב נישט געוואוסט און נאכדעם געפין איך אויס אז ווייסטו ווען דו האסט פארמאכט די טיר איז געווען א צבי אין מיין הויז און האסט יעצט געפאנגן איז יעצט there's no כאילו backseas גיי מאך אויף די טיר צו איך ווייס וואס אפילו אם זכם אחר שלא לפתוח הדלת זאגט ער עד הערב משום הצבי איז גם כן נישטא קיין איסור פאר דעם פארוואס? ווייל האסט נישט געוואוסט בשעת מעשה, איז דו מעגסט דארט זיצן, אפילו א מענטש למשל האט זיך באזעצט ביי טיר אויכעט, און ער היט עס אפ, קען ער דארט בלייבן, פארוואס? מפני שקמדה צידה למחשבה, זיין צידה, דיין מעשה וואס ער האט געטון, וואס דאס איז געווען די פאנגען, איז געווען פאר וואס ער האט געטראכט אז ער וויל עס, ווייל ער האט קיינמאל נישט געוואוסט ס'וועט דארט זיין. און דאס איז א א בעצם א דין אויכעט אביסל אין אנדערע זאכן. דאס הייסט למשל דא בורר, יא? דא א דין בורר, מ'קען נישט מאכן בורר, די עיקר דריי זאכן, עס דארף זיין מיד, גלייך מוזטו עסן, ביד דארפסטו טון מיט דיין הענט, און עס דארף זיין די בו יא. יא. so יעצט וואס איז זיין אז א מענטש, let's say מיד מיינט let's say א האלבע שעה, יא? בוא לאמיר זאגן, א מענטש מאכט אייער, ביז let's say, לאמיר זאגן די שיעור איז א האלבע שעה פאר די סעודה, הייסט שוין נאנט צו די סעודה, קענסט שוין דעמאלטס מאכן. אדער דעמאלטס געווענליך קומט שוין די מאן אהיים בערך, איז דעמאלטס קענסטו שוין מאכן, דו מאכסט אייער. און די מאן קומט אהיים די טיר און זאגט אים, ביסט געווען ביים קידוש ביי יענקל געהאפטיג? דו, יענקל געהאפטיג, איך קען עס נישט פארלירן, איך קען נישט פארפאסן זיין קידוש, now I'm gonna walk a half hour אדער א hour צום קידוש אהין און צוריק. איז דא א פראבלעם אין די אייער יעצט? דאס הייסט ווייל בעצם ווען איך האב עס געמאכט האב איך עס געמאכט בהיתר, נאר יעצט אז איך גיי אוועק מאך איך א פראבלעם. איז דא דארט א פרי מגדים, פרי מגדים זאגט דארט לאו למעבד דוחה, נישט קיין שיינע זאך אזוי צו טון, נישט זיכער די קלארע לשון, עפעס אזא מין לשון. לא לא, בקיצור ס'איז נישט קיין שיינע זאך אזוי צו טון. איז די משנה ברורה דארט ברענגט ניין, זאגט ער וואס הייסט, אויב בשעת מעשה you did it the right way, who cares, גיי צום קידוש, טרינק לחיים, קום צוריק. okay. זאגט די הייליגע סי' ו', ישב אחד על הפתח, איינער זעצט זיך ביים טיר, ומלאו, ער פילט אן די גאנצע טיר, ס'הייסט, anything that's inside the הויז איז יעצט פארמאכט, so לאמיר זאגן ס'איז דא א צבי אין די הויז און ס'איז פארמאכט, איז יכול השני לישב בצידו, קען א צווייטער זיצן. לעבן אים. וואס מיינט לעבן אים וועט מען שוין זען. ואפילו אם עמד הראשון, די ערשטע שטעלט זיך אויף און גייט אוועק, והלך לו, איז השני די צווייטע וואס איז געקומען פטור. און מותר אויכעט. והראשון חייב די ערשטע איז חייב. so די משנה ברורה גייט מסביר זיין אז מען מוז דא מען מוז דא מסביר זיין וויאזוי ס'ארבעט דא, right? ווייל לכאורה ווי אזוי קען זיין אז די ערשטע גייט אוועק און די צווייטע doesn't block יעצט די צבי? so מ'דארף מסביר זיין בעצם צוויי פעלער. ס'הייסט לאמיר זאגן דאס איז די doorway און ס'קומט דא צוויי מענטשן, right? so די ערשטע זיצט דא, איז דא צוויי וועגן, אדער קען איינער קומען פון inside, ס'הייסט די מענטש איז געווען, ווייס עפעס א אנדערע צימער, ער קומט פון אינעווענדיג און ער שטעלט זיך לעבן אים, so אפילו ער walk ט ארויס outside איז דער געבליבן דא, so ווען ער איז געקומען דא האט דער בעצם, ער האט זיך נישט געדארפט אוועקרוקן, ער איז געבליבן אזוי און ער האט זיך אוועקגערוקט, אדער פארקערטע מעשה, ער איז דא, די אנדערע קומט אזוי און שטייט אין front פון אים, און די ערשטע walk ט צוריק אריין אין די הויז, איך כאפ, so בשעת בשעת די ערשטע די צווייטע קומט רוקט זיך נישט די ערשטע, שוין, לאמיר זען לאמיר זען די משנה inside, יכול ואפילו סעיף קטן כ"ד, יכול איז געשטאנען דא קען זיך די ערשטע ישב, I'm sorry ישב, איז געשטאנען דא ישב אחד על הפתח, קען די צווייטע זיצן לעבן אים, ואפילו כוונתו בשביל הצבי שרי כיוון שכבר נצד על ידי הראשון, אפילו האט אפילו האט אינזין פאר דעם, who cares, ס'איז שוין געכאפט, והלך לא געגאנגען, די מיידל שבשעת הילוך הראשון, בשעת די ערשטע גייט, לא זז השני ממקומו כלל, גייט נישט די ערשטע אוועק פון זיין פלאץ, כגון שהליכתו היתה לתוך הבית, די ערשטע גייט אריין אין די הויז, או שהשני ישב בתוך חלל הפתח מבפנים, ס'הייסט ער איז געקומען פון inside די הויז לבית, והראשון ישב בתוך חלל הפתח לחוץ, ונמצא כשהלך הראשון, און ער גייט ארויס, ער גייט ארויס פון די טיר, און נישט על מקומו, ועל כן מותר לו לכתחילה לישב עד שתחשך, אף שהוא מתכוון בשביל הצבי, כיוון שאינו עושה מעשה מחדש, טוט נישט קיין נייע זאך, אלא שומר הצבי שכבר ניצד. דאם היה להיפך, אויב ס'וואלט געווען פארקערט, שהשני ישב מבחוץ והראשון מבפנים, די צווייטע איז געזיצן פון אינעווענדיג און די ראשון, די ערשטע איז נאך מער פון אינעווענדיג, אם כן, היה צריך השני לקום במקומו בעת שהלך הראשון לחוץ, האט ער, ווען די, איז ווען די, די ערשטע וואס איז מער אינעווענדיג גייט ארויס אינדערויסן, דארף זיך דער צווייטער רוקן אויפן זייט, און ממילא נתבטל צידת הצבי כשחוזר השני לישב על מקומו למלא את הפתח הרי הוא חייב משום צידה. אסור לנעול את ביתו כדי לשמור כדי לשמור כלי ביתו אם יודע שיש צבי בתוכו, אף פי שאינו מתכוון לצידת הצבי דהוי פסיק רישא ואסור מן התורה. אז א מענטש פארמאכט די טיר פון זיין הויז ווייל ער וויל זיך אפהיטן זיין הויז, האלט ער דא איז א פראבלעם פון צידה, אפילו נישט מכוון פאר דעם, איז א פסיק רישא אסור מן התורה. פארוואס איז דאס נישט דומה צו פארמאכן די טיר וואס מ'האט געזען פריער ווען קעלט? זעט זיך אויס דאס הייסט נישט קיין צער. דארט האט מען מתיר געווען אז פארמאכן דיין טיר אלס צער האט מען מתיר געווען פסיק רישא שאינו מכוון. אבער דא איז נאר סך הכל ווילסט אפהיטן לשמור כליו גייט עס נישט אריין לכאורה אין דעם זאך. וכל שכן אם מכוון בשביל שניים ישב אחד על הפתח ולא מלאו וישב השני ומלאו השני חייב. די צווייטע וואס פילט עס אן, יעצט ווערט עס פארמאכט און מ'קען שוין נישט ארויסגיין יעצט ווערט מען יעצט הייסט עס צידה ממילא יעצט די צווייטע איז חייב. שעל ידו נעשה צידה נכנסה לו ציפור תחת כנפי כסותו. א מענטש זיצט און גייט, איך ווייס ער שפאצירט דארט אויפן גאס און אינמיטן קומט צו גיין א פייגל פארט אים אריין אין זיין קלייד פון somewhere אונטן אויבן, ער decide איך וויל יעצט בלייבן כדי צו האלטן די פייגל פארמאכט און געכאפט. שחייב שנכנסה לו ציפור תחת כנפי כסותו אף שכבר ניצד ועומד הוא, מכל מקום אסור לו ליקח בידו טאר עס נישט נעמען אין די הענט, משום מוקצה דבעלי חיים אלא יושב משמר עד שתחשך דארף ווארטן דארט ביז נאכט, או אם יש לו בית הולך ומניחו לאזט ער עס דארט, מותר לפתוח את הבית לפני הצבי, ער מעג אויפמאכן זיין הויז פאר א צבי או לפרוק אותו ממצודתו ובלבד שלא יטוטנו, ס'נישט דא קיין איסור אויף לאזן א א הערש גיין free. Okay א גרויסע גרויסע שכוח thank you so much. גרויסע שכוח.